Joostie, Johnny. Even voor die Hollanders. Ja, poep, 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 poep in de riet. Ja, poep, poep, poep in de riet. Ja, poep, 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 poep in de riet. Ja, poep, poep, poep in de riet. Ja, ik moest poepen. Poepen. Oh, zo nodig, zo nodig. Zo nodig poepen. En als toen nog eens skieten moest. Schiet dan, oh schiet dan in het riet. Dracht. Daar hing me even nog skieten. De keutel wie bruin van kleur, zo'n 20 centimeter lang en een dikke rere rane van een rere bieten. Van jij juist rond de dwars erheen. En de damp vlangen van nou. Daar open lijn het weer één dikke smok. Omroep Friesland erbij, SBS erbij, mij Piet Paulusma. En hij sprak over een storing. Zo'n atmosferische storing. Maar het weer natuurlijk net die atmosferische storing. Het weer het rolsje van mij. En ik ga erheen. Zo richting het Pijnderkanaal. Jippegat, Smellie, de Veenhoop, Jennewoud, Grauw. Mijn drolgang zo richting de Waddenzee. Dan gaan we heen. Ameland de Schelling gaan we voorbij. Richting Amerika. Mijn drol wil meer in het leven. Dan gaan we Amerika voorbij. En dan gaan we bij Australië de hoek om. En hij belandt in een allermachtigste droegsleer in Afrika. En er zit zo'n allermachtigste voeding in. We zien die allermachtigste droegsleer in Afrika. Begon tokjes te groeien. Die tokjes die hadden jemkes. Die bjemkes die hadden bosjes. En uiteindelijk gingen ze daar in Afrika. Al in wat, die meesten windvliet. Ze die in de regen dansen, verbouwen nebeltjes. Tussen jetjes, die gooiden bier in hier. En wie ze wat ik doe, hè? Nee, Wie ze wat ik doe, hè? echt het zin. Wie ze wat ik doe, hè? Nee. Ja, skiet, skiet, skiet in drie. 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 Ik maar schieten. Ja, Noren schieten. En als je Noren schieten was, schiet dan.